gandang abono nito. Hapit na gid sila magbunga. Aabot na lang tag pila ka adlaw guys, bunga na ni. Mamunga na ang kalabasa. Yan. Dagko na gyud, hapit na mamulak. Ayan guys. Pagdali na mo og bunga para nga maitinda na mo sa tindahan. Dali na mo og bunga guys, dali na, pagdali na para na aray ikabaligya nga kalabasa.